Hey, ekj sie aul een Stoot nich aun YouTube jewast. Ekj neem some Tiet auf toom halpen Hoafst hoolen. Un ekj saj, trigj, ekj kaun Klompen Videos von ons Harvest un vondoag well ekj daut toopstalen. See, ekj sie nich een Professional, oba wan du west Video Editing, motst du een bät weeten, woo Menschen denkjen. Ekj well junt bloos wiesen, woo ekj een Video toopstal. Veleicht jeft die daut eene niee Ensecht. Näakjstet Mol, wan du een Video kjikjst, ooda daut jeft die bloos Ideeen, wan du west selfst een Video toopstalen. Ekj jleich een Video auntofangen met something, waut dän Tookjikja woat oppmoakjsom moaken. Ekj neem een Enjstje, wua mien Dad un mien Brooda no de Oabeit gonen. Dit es woo daut sach verhäa. Un dit es woo daut sitt, wan ekj daut Leet doa hab biejedonen. Un dise schwoate Striepen bowen un unjen. Un dan sitt daut aul aun something, waut du wurscht em Cine kjikjen. Toom Aunfank lot ekj jieda Video nich lenja aus 5 Sekunden aun, wiels wan du too lang opp daut selwje blifst, dan fangt dien Tookjikja aun Interesse to velieren. Soo, nu daut ekj dän Tookjikja siene Oppmoakjsomkjeit hab, lot ekj daut Video een kjlien bät lenja vetrakjen. Ekj wist nich, aus ekj dit wudd sellen doonen, wiels väl Menschen, dee wudden hia Interesse velieren. Oba wäa biem Kjikjen blift, dee woat beloont woaren. Wiels waut doa hinja kjemt, es mien favorite part von daut gaunze Video. Ekj schneid waut von daut Leet rut, wiels ekj well daut nich, daut Video loten too lang vetrakjen. Un ekj kaun nich werkjlich jenuach Videos toom daut aula oppfellen. Eent, waut mie een bät surprisen deed, wia dit, wua de Sonn unjajinkj un de Kamera no mie kjeem. Oba de Kamera wia meist een bät too wiet auf, soo dan must ekj ieescht mol to Sied moven, wachten, bat de Kamera noda wia. Oba wan ekj dit nu em Computer toopstalen doo, sitt daut soo aus aula een Shot, un daut freit mie een bät, woo daut utjekomen wia. Dan doo ekj noch een poa Sound Effects bie. Toom Aunfank well ekj daut Video sest hia opphieren, wua de Sonn jrods unjajinkj. Un de Dach met soo toom Enj kjemt, oba felt mie bie, wiels wie schaufen noch wiet no däm. Soo, toolatst ekj dan docht, hia ekj daut Video opp met wua daut Kamera en Diestrum verbie drascht. Un dan kjrieech ekj daut Leet opphieet, dan hia wada een Kamera, un daut es met soo, brinjt daut Video ons von daut Leet trigj en de werkjliche Welt nenn. From fantasy into reality, wudd ekj sajen. Soo, dit Video diat, jo, 4 Stunden to moaken. Hopentlich jeft junt dit Niees un ekj woa nu boolt wada aunfangen mea Videos to posten. So make sure to subscribe doonen. Seenen wie ons näakjstet Mol. Tschüss.